Kei te mahi tahi a Ngāti Whātua ki Kaipara me te umanga o Fletchers ki te whakatū i tōna 230 whare ki roto i te uru o Tāmaki Makaurau, anei rā a Te Ōkiwa McLean. E ngākau tapatahi ana ki te kaupapa. Inā rā kua roa tēnei whanaketanga e tāria ana. To be in a partnership with people like Fletcher Living and do something together is is really worthwhile and it's taken us a couple of years in the making. Kua pirihonga atu a Ngāti Whātua o Kaipara ki a Fletcher Living kia hahua he whanaketanga whare e kīia nei ko Te Uru ki Onekiritea. 239 ngā whare ka whakatūria hei whakautu i te take whare ki Tāmaki Makaurau, me te wawata nui ko ngā rawa ā-ohanga ka hoki ki ngā whānau o te Kaipara. This development is a commercial project for Ngāti Whātua Kaipara for Whenua Hoko Holdings Limited and with the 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 money that we make we will focus on our whānau and and their housing needs but probably closer to home around the marae in the Kaipara. Rima heketea te rahi o tēnei whenua me te aha ka whānui te momo o ngā whare ka whakatūria ki tēnei pito whenua. Ka mutu 30 ōrau o ngā whare ka whai i te utu tōraro. In the order of about $600,000. So that's deemed to be at an affordable price point for this location. And the importance for us is a real master plan community, a new community with a range of people living here, with great amenity, access to schools, shops. So we hope it'll be something special. Kua 2 tau ngā taha e rua e mahi tahi ana, ko te mahi tahi tonu te whai inā rā he nui kē atu te mana tangata i tēnā o ngā whare. Our long association with this area, going back to people like Apihai Te Kawau bringing Samuel Marsden in in the 1820s, and then saying to Governor Hobson, welcome Governor, come and put your people, I mean our people, on this land. So it's in the spirit of that intention. In developing it out, we're hoping to um, deliver a legacy that we can all be proud of collectively. Hei ngā marama 18 haere ake nei ka tū ngā whare tuatahi e pai ai te hokona atu. Ka mutu kua whakatauria ka ea tēnei whanaketanga a ngā tau e toru ki tua. Te Okiwa McLean, Te Karere.